Kardom Don Marley atum lasi piniar ni abang ke nang ni tumafan motivational video nang wan pi kedet lo lasi pini abang ke la Karnataka along anong kache thang klong Vrindavan Park mate Vrindavan Garden lali litum lang iklona lasi totang te lang rapet lo na hala India met theklong jinang nitu ladak ta lang si pa close se lo lapen ajo matidi kaprek alai kilo lasi kelang ning sam pigan room cewang tung tidalo nita labang so towar lake la garden ha ang song pen nang kelang je pan kelang kedam towar lo lapen nili anar lo tabang long lo sitami anar lo ke lahaya thing pi along lasam lahaya alight pi matidi wow langkai lang ikano na dito ajo thing pi arong light pi ko samlo ako lapuhin leka preka pirtheson lang ikaya nang litu wow Jatle punon lang me pik an kelang ining sam top an lake lang ke pakan mate lighting dancing water fountains lasi lang me pik ladak kelang amuni tum sori surya muni do lasi labang so kelang jefan labang so park along ajosi theklong chochi athe anarlo bangke lapuson light pi henodagi matidi lasi lang me pigan lapen India long pen #1 dancing fountain water ladak la so park along henlo lapen along ka prek ang litum theklong lilo ladak henlo first mati #1 lang ke pakan nadim lasi lang me pigan langaret langle jong heta dor si dorte lapuan lo kelang me pu bang thuge chethan si joplat lo lang ikha nang le jumta lang penta ko ano ne alon ki pi lasi ning che thelo nang le tela bang so video kelang along ning arong pik pu नेली प्रोफेशनल एडिटर कली लापेन प्रोफेशनल यूट्यूबर कली लासी वीडियो की एडिट मते वीडियो ला कैमरा की शूट लाहे बांग के परफेक्ट फेडेट लो लासी लाबांग सोबांग नेली फान दिया था सिता में लांग में ओंग माथे दी नेली वीडियो बांग नंग एंडेट लो अमत सी निंग चिखांग मुने ओंग सी यूट्यूब लोंग नंग तुम फान पानोंग पेन नेली अपलोड देट लो
lapen eso nalam donatum nang letum ta Raja Hindustani a film langlong ta haipo Hindia film 90 a gota film lo lasi hala कितना प्यारा तुझे रब ने बनाया labangso alun asin labangso garden mate la park along si kien ponlo donatu ajop inang mat nili nang paklang thakhirat po sitame labangso dim long si en ponlo